Nkhani iyi, akuluakulu, Club Junta, a Namalomba building better akuoneka Africa. kuti akuitenga mwa ma emotions, kotero kuti mwina olo Amalawi atha kulephera kuyimvetsa bwinobwino kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani, chifukwa nkhani ya CDF imene yakhala ili pa 200 million, zitukuko zake zimapitabe kwa anthu, zitukuko zake zimapitabe kwa anthu. Nthawi imene inali pa 40 million, zitukuko zake zimapitabe kwa anthu. Now lerolo zili ngati kuti iMCP anayikweza from 40 million to 200 million, a DPP ayikweza from 200 million to 5 billion. Nde zikuoneka ngati kuti ikufuna ilandidwe m'manja mwa ma MP aja kuti izingopita direct ku anthu, komano ndalamayo ikakhala kuti ili mu budget ya dziko la Malawi. Amene akayikambirane ndi ma MP a dziko la Malawi. Nde lero akukhala ngati ali ndi mawu a so careless: "Ah, sinkhani ya ma MP, sinkhani ya makhansala," ngati akuyambana ndi zawo. Government spokesperson talking to the MPs like that, talking to the councillors like that. Chimene mwina a Namalomba sakudziwa ndichonena kuti ukakhala ndi anthu okuzungulira uli pa utsogoleri, amanena kuti, "Yes bwana, yes bwana, yes bwana, yes bwana," uja amakupweteka konena kuti you don't make ma decisions olongosoka because you have yes bwana around you. Koma ukazichotsera ama yes bwana aja, kaya asilikali aja, ndi ukamvetsera za anthu onena kuti akukuuza zoona, oti sanena yes bwana, it's when you come up with a decision yomveka bwino. From the point of view mmene ananenera Akondowe ku press conference yawo, anena kuti a president achita bwino kuti ayibweza kuti ipereke ma guidelines yoyendesera CDF ija. Now pamene mwayi uwu aupereka ku Ministry of Justice and Ministry of Finance, Akondowe anapempha kunena kuti this should be a national thing, anthu aperekepo maganizo. Anthu amapereka maganizo munjira yanji? Amapereka maganizo kuchokera pa ma radio phone in programs, a Times, a Zodiak kukhala ndi program, a MBC kukhala ndi program, kapena a minister aja ndi a justice ndi a finance kupanga ma consultative meetings ndi anthu osiyanasiyana. Iwo aja akabwera akhala ndi recommendation yonena kuti izi, izi, izi ndi zimene zikuyenera zikhale mu ma guidelines oyendetsera chinthuchi. Koma kubwera ndikunena kuti basi yatha, wamkulu ndi dambo mozimira moto, imene yatha basi, imene yateromu yatha, sikubweranso ku parliament. Ndipo ndi ineyo ndikupepesa ku mtundu wa Malawi ngati MP. Pena akuluakulu, dziko lino likhoza kulephera kumayenda bwino, mwina chifukwa cha mantha, mwina chifukwa chongofuna kulemekeza blind loyalty, kuti ayi ayi, basi zili bwino. Olo anthu amene wayankhula wa ku council uja pa kulinji, akuti oyimira ka makhansala, whatever, ayi ayi, ndikuthokoza mmene ayankhulira a Namalomba. Zikuoneka kuti tikufuna tipereke kwambiri blind loyalty ku dziko lino. Zimenezi sizithandiza dziko. Chi 5 billion ichi ndi chabwino kwambiri, ndipo ngati DPP ikulandira ulemu, ikulandira ulemu ndi 5 billion komanso free education. Izo ndeti saname, izo ndeti saname. So akangobwera ndi kungokhala ngati moshashalika, mungoti basi zatha imeneyi, bola anthu ikapeze pa ground. Akuluakulu, ku dziko kuno boma likuchita zinthu zabwino, likupereka chimanga, koma follow up mwina sikuchitika. Go pamene akulandira chimanga, mukaone zimene zikuchitika. Munthu wovutika weniweni, wovutika weniweni, chimanga chija sakulandira. Amene akulandira ndi mavenda. Mafumu akupezeka zizona kuti mayina amene apereka, kaya ndi 50, kaya ndi 60, ndikuti mabagi mwina 20 akukhala akupita m'manja mwa mavenda, akukasintha matumba. Chimanga chachopezeka chili pa ground kuti kuchimanga chimene anthu akunena kuti, "Ah, ndagula thumba bagi 55,000, ndagula bagi thumba 50,000," si chimanga chimene chili cha mulimi chimene analima. Chimanga chimenechi ndi chimene boma likupereka cha DoDMA. Ndiye tikamapanda kumvetsetsa bwinobwino ndi kumabwera ndi kuwauza Amalawi choyenerera kuti adziwe kapena amve, mungoganiza kuti, ah, basi, Amalawi onse, aliyense anavotera DPP, tikhala ngati kuti tabweranso ku dictatorship. Pakufunikira paja ponena kuti tiapemphe Anamalomba, this audio goes straight to Anamalomba, kuti amene ali chief government spokesperson, akamabwera ndi kuyankhula ku mtundu wa Malawi, asamayankhule ngati nthawi imene anthu amapanga makampeni, chifukwa amakonda kupanga majoko kwambiri. Nthawi ya kampeni amakonda kupanga majoko. Majoko amene amapanga m'parliament asayambenso pano. Anthu akuyembekezera ma facts. Akamayankhula, kuzikhala kuja konena kuti tikupanga izizi, president zolinga zake akufuna kuti ndalama izikachoka up, ikachoka up ikafikira, ikachoka ku central center, ikakachoka pamene paja ikafikira apa, ikachoka pamene paja apa ayitenga ndalama ija ikafikira chonchi, ndikuti dziko likumvetsa. Koma kungofikira kuti nkhani imeneyi si ya MP, nkhani imeneyi si ya kansala, kuwapyepya anthu, kuwachepetsa anthu amene anasankhidwa. Mandate ya MP si atatu okha. Mukafufuze, mandate ya MP imakwana 10, koma chifukwa chonena kuti anthu timangoyang'ana pa legislation yoti lawmaking, ndi timangomusiya MP pamenepopo. Koma mmene mujamu muli representation, muli oversight, muli zambiri. Pa MP amayenera kuti akhale ndi ntchito ndithu zopyolera pamenepo, zopyolera pa 3 zimene anena Anamalomba. Now, chi CDF ichi chinafunika kuti chifotokozeredwe bwino kwambiri and pakhale nthawi yokwanira yonena kuti anthu apereke maganizo. After kupereka pereka maganizo, kaya apa ayipasa 2 weeks, kaya ayipasa a month, koma isakhale kuti it's affected ndi nkhani yokhuzana ndi budget, kuti isayambe mwina pa 1st April, chifukwa anthu akuyembekezera zinthu zochuluka m'maderamo and zitukuko zimene zakhala zikuchitika m'madera zimalephera kutuluka poyera chifukwa one, siziyankhulidwa yankhulidwa. Pamene ma MP akamaziyankhula, "A president, mmene mwabwera kuno chifukwa cha 5 billion ija, bwana, kuno tapanga sukulu imene mukuiona apa ya modern, tapanga chipatala cha modern, tapanga msewu umene mwayendawo," zitukuko zija zimadziwika chifukwa kuti MP watengapo gawo. Koma kungoti ayi, zinthu zikafikira anthu kumuzi, msewu umene ungakapangidwe mwina angopanga kaya ndi akhanso, angopangidwa opanda kuunenerera, zimaoneka ngati kuti olo 5 billion ija mwina olo pa ground sikufikapo. Zimene adapempha Akondowe kunena kuti tiyeni ikhale national thing yona kuti aliyense aperekeko maganizo, anthu aperekeko maganizo, mwina panafunika kuti Anamalomba azabwere kumapeto kwa china chilichonse ndi azanene kuti anthu, mmene nzeru za president adaperekera kuti zipite ku Ministry of Justice and Constitutional Affairs komanso ku Ministry of Finance, anthu achitidwa consult and apereka maganizo. Nawo maganizo a anthu. Zimene zayikidwa mu guidelines ndi izi, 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 izi. Ndipo Amalawi ayembekezere kuti DPP yabwera kuzakhala and DPP ipanga zitukuko zimenezi. Ayembekezere Amalawi kuti alandira chitukuko from bottom. Chitukuko chikupita ku bottom kwenikweni, chikupita ku area, chikupita ku constituency, kotero kuti tiathokoze ma MP chifukwa cha chidwi chawo pokhala mwina anthu ochiyang'anira chitukuko chimenechi. Koma tikangotenga ngati MP alibe ntchito, kaya kansala alibe ntchito, kaya nkhondo imene ilipo pakati pa ma MP ndi makhansala aboma alibe nayo ntchito, siku lina chomwechi chizadzukanso, chizaphukanso, chizayankhula china, chifukwa budget imene iyi ya 15 billion per constituency chikaonekamo. Amene ofunira ati akachite pass that budget ndi ma MP omwewa. And ayikumbukire kunena kuti budget ikakhala kuti ikuvuta, mukumbukire nthawi ya John Tembo pamene amanena kuti section 65 number 1, budget number 2, how much did the government lose kufunisisa kuti budget ikhale pa number 1? Imafika potentha ponena kuti you spend a lot of monies kuti mpaka ma MP akachite pass budget, and Amalawi ndi amene amasafara. So tiye tisakomedwe kuti tikutha kupanga mabatani ena aliwonse and Amalawi angovomereza, "Oya, izili bwino, aya, izili bwino." Mukumbukire nthawi ya Tonse Alliance. Tonse Alliance, the first year ya Tonse Alliance sadakumane ndi mavuto chifukwa kunali zipani 9. Zipani 9 zija zimakhala zizonena kuti amachita manyazi anthu ake, "No, ife tasapota Tonse Alliance, ife tasapota Tonse Alliance, ngakhale zinthu sizikuyenda bwino." Ndiye tiyambe kunyamuka umapita umakapanga mademo, ah, ndekuti tikuzipangira mademo boma athu lomwe. Koma kumapeto kunapezeka kuja konena kuti anthu anayamba kuwinya. Lero MCP is out of government. Koma koyambirira kuja zinthu zimayenda bwino, aliyense ati kuthokoza President Dr Lazarus Chakwera popanga zakuti, tikuthokoza boma lapanga zakuti. Lero zikuchitikanso zomwezo, mafumu akutuluka, "Ayi, tikuthokoza president, ulamuliro wawo." Aliyense amene akunena apa, "Ayi, tikuthokoza president popanga chiganizo chobweza chani, chobweza bill imeneyi." The government spokesperson, "Hayi, ayi, palibe zoyankhulaso basi, president wamkulu ndi ndambo mozimira moto, tathana nazo zimenezi, sikubweranso ku parliament." Hey, popanda ma facts. Utha kuchenjera munthu kuyankhula, koma you need to give facts yonena kuti Amalawi azitha kudziwa kuti, oh yes, so chimene chikutengedwa apa ndi ichi. Chimene a president apanga ndi kukauza Minister of Finance and Minister of Justice, kusonyeza kuti spokesperson akuyenera kuti atuluke pakati pa Ministry of Finance and Ministry of Justice, kuti pa project imene pakhale spokesperson amene adzabwere ndi kuuza mtundu wa Malawi kuti this is what tayika ma guidelines amu CDF, and dziko chi CDF chi chiyenda motere, chiyenda motere, chiyenda motere, chiyenda motere. It's premature today kubwera government, chief government spokesperson ndikukanena kuti basi, chatha chimenechi, basi, chatha chimenechi. Ndikukhulupirira kuti mwina kukadakhala kuti inatuluka kalata ija yochokera kwa a president kunena kuti ndathana nazo zimenezi, ndachita consult Minister of Finance, ndachita consult constitutional, Minister of Constitutional Affairs, ndipo wayika ma guidelines awa, ndipo kuyambira pano nkhani iyi sikubwereranso ku parliament, ma guidelines ndi awa, mwina chikanakhala chomveka. Sitili pano kufuna kupyepya boma, sitili pano kufuna kuononga dzina la munthu, koma tili pano ngati kukonda dziko lathu, chifukwa pena ana malomba anenapo, osati ngati zina zimene akunena enawa kuti nkhaniso ikalowa ku parliament. Enawa shaomini anthu ngati ena afe amene tikuyankhulapo, mwina tikuyankhula chifukwa sitikudziwa chimene chikuchitika dziko lino. Ngati tingathawe public awareness, Civic education zambiri zizitivuta. Ndakhala ndikunena kuti ngakhale ku MRA angobwera ndikuyamba kuti electronic invoicing system, ena akubwera, "Ah, basi, ndi msonkho umenewo, afuna athese makampani." Mademo kusonyeza kuti anthu amatha kupanga mwina chinthu cholakwika chifukwa tisanachimvetse chinthu, chifukwa tisidafotokozere anthu. Pano pa system imene yachuluka kwambiri ndiyongonena kuti kaya ndi ku ministry, kaya ndi kwa vice president, kwachitika nkhani, kalekale angolemba pa social media, ndekwatulukanso anthu nawo amene akumabweresanso zinthu za fake ndikumalembanso pa social media, ndekenako kuzibwera, "Aya, fake, fake, no, this is not true." Ndepabwerenso zinthu kukhala ngati kungodalira social media ija. Koma nthawi zina zimafunikira kuti kukhala ndi nthawi yokwanira yonena kuti, okay, fine, ma CSOs awa apatseni ntchito iyi, afotokozere mtundu wa Malawi: kodi nkhani imene tikukamba ya free education iyenda bwanji? Kodi nkhani iyi tikukamba ya CDF iyenda bwanji? Mafumu apatseni ntchito yoti agwire ntchito yofotokozera anthu kuti kodi zinthu zimenezi ziyenda bwanji, kodi iwo akuganiza bwanji kuti zinthu ziyende bwinobwino. Koma kumangodalira mwina social media, wina anenera umu, wina anenera umu. Ngati apa anthu akulimbana ndi nkhani ya consent and assent, zinthu ziwiri zonena kuti anthu akuchitidwa confuse chifukwa chonena kuti zangolembedwa pa social media. Koma ife to be explained properly. Komanso kwambiri tikuthamangira kwambiri kuyankhula Chizungu pamene Chichewa sitikufuna anthu kuti mwina tizifotokozerana mu Chichewa chomveka bwino. Tikumathawathawa, zikutipweteketsa tokha. Mapeto ake anthu amangothamangisa ndi mabodza kumatsogola nawo. So bodza likatsogola, chilungamo chikamabwera pambuyo sichimamveka. Awa ndi maganizo anga ngati Frederick Bile Malata. Ndinene pano, si maganizo ofuna kupyepya munthu, si maganizo ofuna kutsutsana ndi munthu, koma ndi maganizo amene ayikidwa otina kuti apresidenti alole kuti mwina anthu ayikepo maganizo awo. Motero zimenenso anena akondowe kuti mwina anthu apasidwe mwayi kuti ayikepo maganizo awo, kuti pamapeto chikhale ngati lamulo, chidzathandizira kunena kuti ngakhale wina aliyense amene angabwere sazangofika paja ponena kuti ichi chitachisiya chimene chinali cha DPP, ayi, chifukwa kuyamba ndi CDF 5 billion ndipo yambira pabwino. Ena akamazabwera ndikuti takweza, tafika pa 10 billion, ndiye kuti tikupita pabwino, chifukwa tikumbukire kuti budget yathu simafika 1 trillion, timangozikakamiza ku mabiliyoni. Lero we are talking of mwina 18 billion budget, kusonyeza kuti we are expanding, tikukula, we are developing. Nde sitingamangoyima pa nkhani yongoti ndanena, ndanena, zathera pamenepo. Ndekuti is not democracy, ndekuti ndi dictatorship. Sopano tikubwerera kumbuyo ku one party system. Therefore anthu tiziyenera kuti tizipasidwa mpata ngati dziko kuti chimene chachitikachi chachitika motere, ndipo cholinga chake ndi ichi, ma benefits yake ndi awa, process yake ndi iyi, monitoring system yake isayenda chonchi, ma fruits yake tikuwayembekeza kuchita set date yonena kuti ma fruits yake azambe kuoneka mu such such a time, ma goals yake azambe kuoneka nthawi yakuti yakuti. Zikomo kwambiri.